Oke, sekali. Ini, santai, oke, di depan. Biar jangan. Oke.
Horas malihita saluhutna. Adorang sotapuka parminggota di bagasa tikion. Parjolo mahita martangiang di bagasan rohatabi. Amin. Marende mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ritol di porbadia, nat mapalangit dohot tanoon, amin. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho, ay naroma na manodangiho, jala hamuliaw ni Jehovah bicar di atasmu, haleluya.
Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, ama nama rasi roha, hudok kami mauliate tuho, sian nasa roha nami, ala di joho kami sian haulomon Tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya diraja itu dimna badia imahami, asalam gadda haperseon nami, jala asalam badia perangen nami, unang marlidang binahen di pertibion, asa sahat hami, rapdohot akan aporsea di goarmu, Tuhan ngoluan na sora suda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Patit ni debata di mingguta sadarion, imana tersurat di 5 Musa 10 ayat 12. Nuang pe ali Israel, ahado na pinangido ni Jahuba debatam sian ho, da asal marhabiaran ho tu Jahuba debatam, jala marparange ho di saluhut dalanna, huhut marroha haholongon, mida ibana, dohot mangauloy Jahuba debatam, sian nasa roham, doho sian nasa ati-atem, ido sahatna, atong rak mangilugugo mahita, lao mangulahon patit nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobarto patit mi. Amin. Tatopoti mado satta nagudangi tuadupan di debata Martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang.
pargogo na suatu dosan, pardengkan bahasa doho, jalaro di saleling nileng na doa sini roham. Say marpamati maroham di hajaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot do sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debataha tuaw nami, jala palua hami, jala sama dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonot dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu, tuahu hamu akan naluja jalan sorat. Hupasonang pehamu. Buat hauma augaku tuhamu. Guruhon hamu man sian ahu. Ay nalabok doahu jalan aserep meroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok do augaku. Jalan yang dohot nahu papor saton, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion, iman atas surat di Psalmen 20 sia, ayat sada saharo di 10 sada, tajahama margati pasori, ede sian si Daud.
Lehon matu Jehovah hamu aleke anak ni debata. Lehon matu Jehovah hamu leon dohot hagugoon. Suara ni Jehovah do di atasnya ka aek. Debatani hamu leon parohon ronggur. Jehovah do di atas ni aka nabulun. Suara Jehovah do ponokon aka hawares, jala di ponokon Jehovah do aka hawares di Limanon. Suara ni Jehovah do manggurason jilam nyapi. Suara ni Jehovah do maban marasar akatini, jala di palanga do akatobak, jala surina di bagasan joronai madok hamuliaon. Lehon ni Jehovah do sogot pargugu tu bangsonai, tupahan ni Jehovah do sogot bangsona mardame-dame. Ido sahatna, martua do akan atau mangihon hatan di debata, jalan na peopsa. Amin. Tahatidak ko mahaporseaw tay, songon na hinatidak ko nidong at sa haporseaw di saldok portibion, rap mahitamadok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na so hatudusan, nat papalangit dohotano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabegabia siya ton di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaw na birnit di panguhuman ni Silatus na matetarpadya loibana di hao pinorsilang na tua tubanu atoru dung ditanom na mula mangulu dari patuluhon na manay tu surgo lau hundul tu siamo ni debata Jehovah amanay pargugo na sohatudusani di sima ibana manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au persea di ton di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan hala Kristen akan nabadia, dohok dihasan di dosa, dohok dihatai namandok, mula mangulu do sogo daging hala nang mate, dohok dihangoluan nasora sudah. Amin.
Tapi gima di tingna masa di huriata di bagasan saminggon. Tikting di HKBP Stoyo Resort Stoyo, Minggu 8 Januari 2020. Naparjolo, goar do topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu parjolo dung Epipanias. Topik minggu, hati goran ni debata di pahot di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon, tikting parbagason, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu pardongan saripion ma Ipan Pedrik Simamora de Bataraja, anak ni Amata Danter Simamora de Bataraja, tubuh ni Inata Tionggar Boru Togatorop, ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo Sian Sektor Uki. Dohot Oroana, Deni Sepri Dayanti, Boru Simanjunta, Boru ni Amata Sahat Simanjunta Nahinan, Tubuh ni Inata Sintua Asima Rohani Boru Panjaitan, ruas Huria Kristen Indonesia HKI, Resort Dolok Masihol. Pamasumasuon Sabtu 21 Januari 2020 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Soyo masuk pukul siawit. Napatuluhon dana nasorang Sabtu 17 Desember 2022 di basa-basahon Tuhan dosa dana bawa di keluarga Anderson Lumantobing Inangi Herta Boru Sigalingging, Sian Sektor Kampung Makassar, Ipas do danaki suang songoni inang natorasna. Na paupaton, pilihan sada A, sada B, dohot 2A, 2B. Disude ibadah pilihan sada A, sada B, andorang sojamita di papungu di Hudulata B marhite na di padalan kantong pilihan dot pilihan 2A 2B di pasat tujolo nilanggatan dung sipul jamita jala laos songonima mardalan naung tiki mangihut. Napalimahon pamuahi sermon parhalado teresot HKBP Stoyo. Selasa 10 Januari 2020 pamuahi di sermon saresot HKBP Stoyo dohot HKBP Cawang rap dohot keluarga masuk pukul 10 siawit maringanan di gedung utama. Naponopon rapot Huria Sabtu 14 Januari 2020 patupani Huriata do rapot Huria maringanan di gedung utama gereja dimulai jam siawit. Namandohoti rapot huriai parhalado Dewan Pengurus Seksi 2 halak perwakilan Ganuk Paduan Suara. Sahalak ruas dot ratio mewakili 25 kakak. Undangan rapot dibagihon tu nama wakili marite sintua sektor nabe disosoi ma tu mendapot undangan rapot asaro mandohoti rapoti. Napapituhon sumbangan di jalur sumbangan Sian Paduan Suara Kasih Choir HKBP Stoyo bunga altar Minggu 8 Januari 2020 hamuleation di pandonganion ni Tuhan. Lau pasikopo tiktingon boy mataja di tikting ceta. Songonima saat ni tikting di minggu ta sadarion.
tapasahat mampeliata sada ado sadabi huhut mahita marede. Damai ni dipata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna
di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Hatani debata nama makulingi hita di bagasan mingguon apalagi bonani tahun 2023 imana tersurat di Evangelium si Matius bidutulu mamuka sian ayat 10 tulu rodi ayat 10 pitu songonomak tersurat di si ujui maro Yesus ya Galilea tu batangaik Jordan lau padi di Hunibana tu si Yohanes ale maju do si Yohanes di do mak au dunian patut di diomu hape horoma dapot tonau ala di do Yesus ma madohibana songoni majolo ai tamado tapa jongjong nasa hati koran dungui diului ma ibana asadung terdiri Yesus pitor hehe ma ibana sianaiki jala muka malangit jadi tarida ma mijur toddini debata songod darapati sumonggo bibana laus makuling ma suara sian gijang di dokma odo anakku haholongani halomuan ni rohakku do ibana ima sahakna dihamok kadong asa porsiaon aladak sudah hita pajupang na tanggal sedei atar torok do haminyan namar minggu di gerejaon alani ditikio ma pinasahat tu hita selamat tau baru mak di hita saluhu nak nagabe songon topik minggu di hita ima di minggu parjulu dung Epifanias hati goran ni debata dipahot di bagasa Yesus Kristus Epifanias Epifani namar lapatan hapapatar jelas nyata dia do nanaing didok na disirupani memang perningotan di Epifaniason ngamulayon sian akka abad-abad na parjulu ale terutama gereja Ortodoks Timur patupa perayaan Epifaniason memiliki ciri tersendiri. Molo gereja Ortodoks mames tahun Natal dak songok kita 25 Desember ale 5 Januari do nasida merayakan Natal. Saharo didikion baru di padumu memuse laos mames tahun ima Yesus napapatar dirina marhiti padidion napinatupani si Yohanes ima di hari onom Januari alanido mologor ni minggu ta sadari onu ngator didok minggu perjulu dung Epifanias sadi hari do Epifanias ima onom Januari sadari nu ngawali Januari ido benda gabe songoni guarni minggu ta lepas soalanna muse di pudian nyari dung bakit gabi pemimpin kaisar di kerajaan Roma namar guar Konstantin Agung sada halak Kristen na taat diambil alih hibana do sada persebaun ni halak Roma manobba dewa mataniari ima dewa naso tartaluhon mangihutton halak Rom hati hai diguari me dewa Sol Invictus ninna jala sudido nasida patu papanobau nama dok naswadong bui meneluhon dewa mataniarion alani dunggabi Kristen penguasa ni harajaon Rom hati hai ima si Konstantin Agung Naking diambil alih himana mai asa si sobao dang mataniari alai Tuhan Yesus do ibana do namarhuaso ibana do naso tartaluhon ala ibana do debata
namar kuaso debata na gabi jol mado ibana. Idu alana bahasa gabi 25 Desember hita patupa pesta Natal. Siani may diambil alih oleh kekristenan. Dinuai hita ngamasuk tu minggu Epifaniason. Epifani. Hapa patar neng patar ulaun ni debata di tonga-tonga ni hajol maun. Marhite semai marhite Yesus Kristus. Odona neng di odolhon. Mula turpuk taon nakingan ima padidion ni Yesus na pinatupan ni si Johannes padidi. Mulai siap pada narubi nunga masa namargoraka padidion terdidi. Namun memiliki arti pangurason. Mula dihatak batak pangurason, pentahiran. Jadi hampir di sudedo kehidupan ni halak Yahudi molo tadok marupani madabu mana tu haramunon gabe kotor akan selalu melakukan namargor pangurason pentahiran. Bahkan sangat sederhana sekali mulak imana sian pasar sianonan akaina molo marona ni mana mulak tujabu ikut dipatu pado pentahiranon ikut dibayar do pangurasonna. Gabe herana meridi do ibana mencuci minimalnya tangannya, pokoknya tubuhnya harus dia bersihkan. Karena dianggap bahwa di pasar itu juga banyak hal-hal yang najis. Asa unang gabe ramuni bana. Apalagi bersentuhan dengan bangkai. Bersentuhan dengan bangkai, bersentuhan dengan darah. Ikut dipatu pado namargoraka padidion. Alai sahak mamuse berkembang pangatusion ni natardidi ima hasesani dosa pertobatan jalaido nang napinatupani si Johannes padidi ima patupa padidion di hasesani dosa sendiri. Alai sebuah pertanyaan bahasa gabe doho Yesus tardidi, apakah Yesus juga berdosa? Ay mardosa do Jesusi ubay nagabikot tardidi bana songon na pinatupani si Johannes padidi totudang. Alay padidion na jenalo ni Tuhan Yesus ima patuduhon songon hapapatar nakingan. Pasubok kod dirina tuhita hajol maun. Artinya membuat dirinya jadi sama seperti manusia. Asa sauri bana tu tonga-tonga ni dosa ni hajol mau ni jalan marhitisya ni memana muse lao pelua hajol masian gonggoman ni dosa. Jadi terida madisi napatu toru diri do Yesus songon halak perdosa ibana dipatu toru dirina gabe hirah halak perdosa nangpe dang sasitonga mengulu ibana di bagasa dosa. Alai nanek patuduhon bahwa naung roy ibana tu portibion ibana du Mesias jala ibana du ikon padua hojol main sian gonggoman dari kuasa dosa nong mangguhinguluni ita hajol mau. Nang mulo sahat tu kekristenata padidion tapahami adalah ima persidohoton ni sada halak nok tardidi di harajaon ni debata. Parsidohotonna di hasesani dosa. Parsidohotonna di hanguluan nama noktong saliling ni lilingna. Alanido bahasa saya di sosohot tu hita mebonak kayanak kota tu padidion nabadia. Alani unang madabu hita tu tradisi, unang gabe tu budaya tabuan padidion nabadia. Alai padidion nabadiai adalah itu pesan nihata ni debatadui. Molo tajahai sarana mati sudup lalui takas do didok lau mahamu ajari hamu saluhu bangso didi hamu neside tu bagasa guar debata ama anak dohotot di porbadia. Disima makna baptisan nakingan. Nang marhiti setrupukon dina tadeleni manuang bonani tahun 2020 manan dohonon natu hita. Parjulu naneng dipatuduhon songon napinatu pani Yesus
Adong di sini nataguari keteladanan, hauduhon ketaatan. Ketaatan ni Yesus dalam memenuhi nakpe adong karuhut-ruhut ni ugamo ikon ulahonon ni mana. Adong akan anidok ni patik ikon naing uduan ni mana. Molo di tonga-tonga ni padidio nabinan ni si Johannes padidi nakingan ima padidio di hamubaon ni roha manang padidio di hasesan ni dosa. Yesus mau menghapuskan pemahaman di tengah-tengah ni masyarakat Yahudi pada saat itu. Mereka mengatakan kami adalah anak Abraham. Ima opunina porsiai. Alani ala anak nisya berham dohami, ala poparan nisya berham dohami, otomatis dohami. Majalo haluaon. Otomatis dohami pembenggang kunci surga. Tera songoni mak rupani pemahaman. Hapedak songoni sasitong nga. Nak penesida poparan nisya berham, mereka juga harus mau, ya, harus mau untuk dibaptis. Mereka juga harus bertobat. Mereka juga harus pasesahod dosana rotu debata. Dang nagabi ujuk-ujuk ala poparan ni si Abraham nasida, anak ni si Abraham, dan odo saya dibangga-banggahon nasida. Dan itu yang sangat dikritik oleh Yesus. Itu bentuk parogamon ni halak Yahudi. Dan otomatis sita anakku pe ala pedita au, dan otomatis anak ki gabi beroleh haluaun, molo so huajari bana, molo so porsiai bana di Yesus. Jadi kita pe unang menganggap soni, ai si tua do punami ninna. Oh lo to hodoi si tua do pungtai. Si tua do among nami to hodoi dak salai, tapi tidak ujuk-ujuk langsung kita. Tetap kita harus mau membaharui diri, mau bertobat, ikonadong do hauduhon, ikonadong do ketaatan. Odo nani gobarhon ni nang Tuhan Yesus. Mulot apa mana rupani? Yesus didok nak ingat di awal-awal ni turpukon. Ujiro Yesus se Galilea tu batangay Jordan. Inganan di dia tardi di bana. Mulot abering peta paling utara sekali Galilea. Di petai. Di bagian selatan doman jonokon ni lau mate nama ingana pedidion ni si Nabi ni si Johannes pedidi. Kalau itu di jarak itu berpuluh kilometer itu. Dia tu ngadong ngope transportasi songon zaman Eropa ni, songon pediteri sok milih kamu bermobil Innova, dan ngadong dope. Anggo dong Eropa ni satokit deh, dan ngadok 1,5 jam perjalanan ni. Tapi ini cukup sebuah jarak jauh. Itu ditunjukkan bagaimana Yesus harus taat walaupun menghadapi rintangan, ikum menghadapi hamaolon, tapi ketaatan itu dipatuduhon. Jalau dorahada udok tu hitara di sejamita. Hanya satu kata kunci dari Alkitab ini, Bibilon. Saya ada kata dok, kunci rahasianya. Apa itu? Taat. Tak sekedar kita tahu, tak sekedar kita mengatakan saya beriman, saya percaya pada Tuhan. Persoalannya apakah ditemukan ketaatan di dalam diri kita? Adong duhon atau hanya sekedar sebuah semboyan, ataupun hanya sebuah atribut kita. Naga kita bangga-banggahon, bangga kita berkalung salib, bangga kita bertato salib di tubuh kita besar-besar. Matsai maul apuson, tapi tak pernah ditemukan di dalamnya apa yang disebut dengan ketaatan. Tentu marhitisia nido nang teide nang trupuk jaminta. Mulu digobarhon hati goran ni debata dipahut di bagasa Yesus Kristus. Ada hati goran ni debata. Salah satu itu adalah ketaatan. Ketaatan jugalah yang memampukan seseorang mampu menghadapi tantangan hidupnya. Nah yang mulut adalah ini tahun 2020 tuluan. Baru kita samar gugu, baru kita samampu. Daktar dok kita dengan tantangan, dengan masalah. Tadupi dalam menjalani 2023. Tapi salah satu kunci kita adalah modal kita adalah
hauduhotta ataupun ketaatan kita kepada Tuhan. Ketaatan kita akan firman Tuhan. Di sodo kita gabe margugu, di sido kita gabe mampu, di sido kita dileo debata habisuhon dalam mengatasi segala halang rintang nih perdalanan ning ulutta madalani tahun 2020. Imana perjulu neng digobarhon naking setrupukon. Na peduahon dipatuduhon manang tiruan nadenggan. Na nigobarhon ni trupuk tau ni ma siya diri ni Jesus adong haserepon. Serep. Haserepon ni rohaon perlu do lapatanna ketika kita merasa lebih baik dari orang. Alibuadu hita asa tetap serep rohatta. Mulut waka paropuan molo makilala ubagak kamu siya dongamu. Alibuadu hamu asa totong serep. Setiap bunang gijang rohamu. Kan aku lebih cantik, gitu kan. Baolo tohodi di pasu-pasu di bataho lebih cantik. Kan aku lebih pintar, nina. Tohodui umalo rupani. Jadi om mananido ni psikolog megalomania. Nah, anggo sahih ni hazol mau nani guaran na megalomania. Megalomania on ima sikap yang menempatkan diri harus selalu di atas tanpa pernah menganggap orang lain selevel dengan dia. Bahkan tidak mau orang lain lebih pintar dari dia, lebih hebat dari dia. Lapatan na marhasurungan donganna. Alemana do lebih marhasurungan. Merasa lebih mampu. Merasa lebih mampu dari orang lain. Audo na bui. Anggo kana singya enak pinapoto-poto ih. Nah, rupani kan. Do di studio kaulau be di huria be bodu songoni rupani. Kira koni mana do kitua rupani. Molo sebe na kitua hirana subuh do mardele nak kaulau ni. Hira songoni rupani. Alin yang tabereng do bahwa marhidi trupukon haserepen roha. Kita jauh dari situ. Jesus songon natadok naking olo ibana mangarumari dirina. Olo ibana menguduahon nekon ulahonon yakajol mapardosa. Bukan karena dia melakukan dosa. Ale paturuhon serep ni rohana do. Baru memang serep ni roha do. Modal ta dalam menjalani kehidupan ta. Di tahun 2022 nanti. Di samping mulut tabereng. Bohado si Yohanes Padidi juga ketika itu memberikan keteladanan asa mengulu di dalam kesederhanaan. Ini benar digorkon ibana ibulu nyutur pahianna. Memang darong gopi butik hati hai. Ido. Dan apalah tu sido pe mana lauro pani. Namun pada ketika itu orang sudah memakai baju terbuat daripada sutra. Alena yang digobarhon ibana adalah bohado asa mengudu jolma lau majakkon Tuhani sebagai wujud dari menerima Tuhan, kepatuhan. Ikut di bagasa serep ni rohado, ini benar didokon di mana memakai kulit nyunturu pahianna, si panganonna pe si hapor, ya belalang. Dohok situ niluba, na adong di gurun pasiri. Idona dinikmati bana. Tentu digobarhonido bahwa dia tidak hidup di dalam kemewahan. Alanido molo disuarahon nangaka ekonom di Portibiope. 2023 kita mungkin diperhadapkan dengan krisis ekonomi global. Baru kita memang majamotonon nanti, majamoton. Dang nama dok mebiar mahita gebe pebiar hodang dang naik dari pebiar kita. Ale itu magot do taboto, neng masa. Asa taboto antisipasi, melakukan langkah-langkah kita. Tentu dohonon nama sidang bermewah-mewah. Ya. Unang medabu tu sikap na hedonis. Asa jamot. Tentu ido na yang dohonon ni ekonom rupani. Untuk tidak terjadi hal-hal na beragam. Tumagot do dalam tapahami.
dang nalau biar hon rupani nak pamaret tatapi di suara hon alai asa adongdo hadungo od di hita kewaspadaan menghadapi perjalanan yang ngulut tanang huriat tapi mengalami itu dimungkinkan kita mengalami itu. Di hari Sabtu naik batu paun rapot huria, mungkin banyak di situ yang harus berubah. Sian nasomal hita. HKBP menerapkan terhitung 1 Januari 2022 apa yang disebut dengan sentralisasi keuangan HKBP. Laksongon na selilingobbe rupani. Ada pengurangan na terjadi di sini perlu na naik si jamot tonot talai na neng tabereng di si bahwa dang nama dok bahwa merpugus mahuria dangi na neng dohonon na. Dan huria na tikos ima huria na merpugus dangi na dimaksud di si. Aleboado neng lam mangerbang nang pola pakubesion ni huriata HKBP bukan untuk jatuh kita kepada bentuk yang bermewah-mewah. Alai bohado asa naing sahat arah tujuan pakubesion ni huriata HKBP nang tua katikin nang ro lumubi ma dina mengawali hita di tahun 2020. Alani dihamuak kadonga sa porsiaon di bagasa Kristus Yesus Tuhata. Tentu ditonahom mahitan waing di leo Tuhata ma 2020 gabi tahun naguk asini roha tahun naguk pasu-pasu. Alani kota kasdo di bagasan ni juppa di hita hauduhon ketaatan song nani gobarhon ni Yesus ditrupukon song ni dohot haserepon marhite ido hita asa taruli diragam ni pasu-pasu ni Tuhata madalani tahun 2020 di pargugi Tuhata mahita saluhutna amen martangiang ma hita mulai atema Tuhan mulai atema di pasaha rohanami di sudi asi dohot holongmu horona patari parhami Tuhan tu tahun 2020 dada alani gugunami dada alani hatawon nami alayasine roham alani los loas mahami Tuhan madalani tahun 2020 di bagasan pos ni roha di bagasako ima ngulu namar hauduhon totong tangi di suaram jala di bagasan namar haserepon serep rohanami dijulum nang dijuluni dongan nami jolma marhisi nido Tuhan jupang nang hadameon las niroha tingulu niaka na porsia diho alani Tuhan di bagasa kaporsiao dohami mangalakahol lakanami madalani tahun 2020 alai saudura maho rap dohotami di lakah ningulu nami. Sok songonido di Tuhan nanga kalas ni roha nanga kaparu kilon namasa di ruas ni huriam. Marsakap do anak kon nami dinalau mardonga saripe ima Ivan Frederick si Mamora dohot orwana deni si Prianti borusi majutak dinanaing majalo pasu-pasu parbugason di hari 21 Januari nanaing ro di huriam HKBP Sutoyoon. Saya patulus ma sakap nauli nadinggania li Tuhan jalai hoti na sida marhite holongmu patulus sudi akka pangaradeon na pinatupani keluarga asa tu ulina tu dingganna sakapi mardalan. Songonido hop dilas niroha na jinalo nidungan nami di basa-basa hoko danak bawa di keluarga Anderson Lubatubing inanami Herta boru sigalingging hipasdo inanami dohot dak danakia li Tuhan luasma ibur-ibur magudang di julu na sida pasu-pasu na sida natorasna gabi natorasna marbisuk menugu-nugu pagudang-gudang ianakon na pinasahami.
Songoni dele Tuhan disakapi huriamdo di hari Sabtu 14 Januari nanengro patu parapot huria mangarang-rangi pakku besion dohot akasi debu-debuon nanek patu pon nami di pardelenan ni huriam HKBP Sutoyo on di tahun 2020. Komamani roha pikiran nami genup akan amat dohoti rapoton aldi Tuhan. Satu ulina tudenggan nakah putusan nahu patu pahami lam mangerbang ma huriam HKBP Sutoyo ale lumubi marsangap maguarmu marhiti sian salihu nai. Songoni dua li Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton lumubi akka dongan nami naung marsahit menahun nasotar bain nasida bero marsaur dohotami tu bagas joromon alani parsahitoni totong maleo di nasida li Tuhan benget ni roha lehun gugune baru diganup tik gitu nasida makasabapon molo petung pamatang nasida gali alani parsahitoni ala yang go partodion nasida naik totong hiras sok songonido keluarga nang na pature-ture nasida li Tuhan asa totong margugu marhabengeton patupa na muli na dumenggan tu nasida alani mali Tuhan rapon ho mahami madalani partikian na di pasahat to di hami madalani tahun 2020 marsangak maguarmu marhitisian saluhu nai di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangi yang hami tujulom amin. Maret de mahita los tapasahak ma piliata pilihan 2 rabdohot pilihan pembangunan. Jesus Kristus Raja Sudhe, Angkong Gawi, Sasude.
peliata. Ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut. Si lehon-lehon na dinggan dohot naso libasa na mauliutus. Kupasa tami maksian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihanon. Pati bulho karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti todim. Asa lam hutadahami gudang ni sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say roma harajaumu, say sao malomo ni ruham di banwa tongoso na di banwa gijang. Leon matuhami sa derok kanguluan siapari. Si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutodi. Atas nama Sudi Parhala Duni Huriata AKBP Sutoyo Songoni nama kubasi Parmenggota di Arianon Pasahaton namima titonga-tongata. Selamat hari Minggu madihita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.